Sini nih posisi yang pas. Siap-siap lempar ya. 1, 2, 3. Wah! Wah, jangan gitu. Toki, kamu seneng kan sekolah di sini? Seneng, Pak! Hehehe. Gitu. Ingat ya, Toki, pesan Pak Lurah. Kamu harus belajar yang baik, yang pinter. Supaya kelak kamu bisa membawa bangsa ini. Bangsa yang lebih baik, bangsa yang lebih bagus, dan bangsa yang bisa dihargai oleh bangsa-bangsa lainnya. Pinter. Selamat pagi anak-anak. Pagi juga. Nah, hari ini kalian akan kedatangan seorang teman baru yang dulu dia paling pandai di sekolahnya. Mudah-mudahan kalian bisa Wah, saling anak bertukar pintar. ilmu. Biasanya cewek nih. Sama. Bener, Bos. Ya. Kalau bisa suruh duduk deket kita aja, Bos. Emang itu rencana gue. Iya, Bos. Lu pindah ke belakang, Gi. Hah? Maksudnya apaan, Bos? Iya, udah pindah ke belakang. Cewek nih, cewek. Ah, udah semua. Gesek. Lu ngapain lagi di sini? Perintah Bos nih, cepetan. Asik gue ada. Seneng lu, nggak pinter. Terus aja, Bos, terus. Nah, bang aja terus. Aja saya. Nah, sekarang Ibu tanya, siapa yang mau berbagi tempat duduk dengan teman baru kalian? Saya, Bu. Nih, sebelah saya kosong, Bu. Waduh, Tino, bagus. Tumben kamu baik. Ya udah. Nah, sekarang Ibu akan perkenalkan teman baru Pasti kalian. cewek nih. Toge, silakan masuk. Waalaikumsalam. Ayo sini. Itu kan si Toge yang sering kita kerjain, Bun. Ya, perasaan udah nyelengin setahun, isinya segini-gini aja kagak nambah-nambah. Ah, mudah-mudahan cukup dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, Mak mau jahit baju nih, ini bahan nih. Atau ukurannya ada di sini. Iya, taruh situ aja deh. Terus ini. Ya, elah udah sampai mana tadi gua ngitung. Lupa lagi deh, ah, lu sih. Waduh, Pok, hebat banget, Pok. Belum lebaran udah nebok celengan nih. Iya dong, bakal bikinin seragam buat si Toge, sama beliin sepatu buat sekolah. Lah, bukannya Toge sekolah di kelurahan? Kan nggak perlu pakai seragam. Ye, lu nggak tahu sih. Toge sekarang udah masuk sekolah beneran. Keren tahu. Enak aja di kelurahan. Ah, mau kemana lo? Enak lu ya bisa sekolah di sini. Norak tau nggak kampungan? Tahu lu, ini baju apa nih lu pakai ke sekolahan? Hah? Lu kira ini sekolahan punya bapak moyang lu apa? Bikin jelek sekolahan aja lu. Eh, gua nggak seneng ya ada lu di sini. Emangnya kenapa? Kita kan sama-sama belajar. Hah? Belajar? Gua nggak mau belajar sama lu ya. Ntar kita malah tambah bodoh lagi. Iya betul, gua nggak mau belajar sama lu. Iya bener, mereka berdua nih udah bodoh. Nanti kalau lu ada di sini mereka berdua tambah bodoh Eh, lagi. diam, Bobol. Tahu lu, Bobol. Eh, buku apaan tuh? Gua ke sekolah puisi kayak begini. Gua nggak, jangan, gua nggak. Jangan, gua nggak. Jangan, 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 jangan. Ah, jangan, eh, eh, jangan, eh. Jangan, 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 eh, jangan, eh. Kenapa lu, Bun? Ini buku tiba-tiba berat, Bos. Ah, yang bener lu. Masa buku segitu berat? Ya, nih. Gua nggak percaya nih. Ah, lu acting doang kali. Ah, lu so tau nih lu jajal. Iya. Ah. Iya. Ah, diam lu ya, diam. Bos, apa, Bos? 3. ini, Tino selalu dapat ranking 15 kan, Mi? Oke kan, Mi? Oke banget tuh. Lumayan kan? Lumayan. Nah, kalau si Toge masuk, bisa-bisa Tino dapat ranking 16 atau 20, Mi. Toge kan anaknya cerdas. 16 ke 20. Kok jauh amat? Ya bisa aja, Mi. Kalau teman-teman Tino pada belajar sama Toge, berarti yang pinter nambah kan, Mi? Betul juga ya. Pokoknya lu tenang aja. Dalam waktu dekat ini, Mami akan buat si Toge pindah dari sekolah lu. Nanti kalau si Toge di situ, dia tahu lu blow on. Assalamualaikum, Mbak Bentung. Aku berangkat sekolah dulu ya. Mbak Bentung baik-baik di rumah. Gue ikut lu sekolah dong. Jangan Mbak Bentung, ini kan hari pertama kali Toge masuk sekolah baru itu. Terus Mbak Bentung ngajak ngobrol, Toge jadi kagak konsentrasi. Tah, justru itu. Gue pengen lihat lo di sekolahan yang baru. Sekalian, gue pengen tahu lo paling ganteng apa paling jelek. Jangan, Mbak Bentung tunggu di rumah aja dah. Kalau gue kagak ikut, gue ngambek nih. Ngambek nih. Ngambek, ngambek. Wah, jangan, jangan, jangan. Ngambek, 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 ngambek. Mbak Bentung dia, Alhamdulillah. Aduh, jangan ngambek, jangan ngambek. Udah, weh. Ya Allah, Toge. Ngapain sih lu gedubrakan di kamar? Kirain udah jalan loh. Iya, Mak, ini pengen berangkat sekolah. Jangan cepetan, tuh terlambat lagi. Baru sehari sekolah udah mau terlambat aja. Makan ntar gak enak sama pak guru sama bu guru lu. Ah, buruan cepetan. Iya, Mak. Awas lo ya. Nah, di sini nih posisi yang pas. Siap-siap lempar ya. 1, 2, 3. Wah! Wah, jangan gitu. Kok cuma 4 sih? Iya, Bos. Tadi kan 6. Wah, Bobol! Bukannya dilempar. Oh, sekarang ya, Bos? Ntar tunggu lebaran. Tahu lu. Aman sini. Ya, lama banget lu. Itu apa sih? Wah! Wah, dia lagi tuh. Lu lebih pantas kayak begini. Tahu lu, sok-sokan pakai seragam lagi lu. Oh. Pantas ya. Tega banget lu ya. Ini kan baju hasil dari mak gue nabung setahun. Emangnya gue pikirin? Lu kagak pantas sekolah. Lu sok-sokan lagi gitu. Bos, udah yuk. Oke, kalau bajunya kotor dicuci aja. Bapak! Lama. Ma, maaf ya, Ma. Bajunya kotor. Lo di kelas ya? Baru gue dong. Buruan. Kok di sini? Lu bukan sekolah? Hah? Lu ngapain di sini? Wah, lu bolos lu. Ya kan? Lu bolos kan lu? Wah, lu ketahuan bolos lu, bukannya sekolah, sekolah baru juga. Udah main bolos-bolos aja, kagak bener lu. Hah? Lu ngapain bolos? Lu ngapain kagak pakai baju nih? Hah? Lah itu baju lu kotor kenapa? Hah? Wah, ini pasti ada apa-apanya nih. Gue yakin nih. Hah? Siapa lagi yang ngejarin lo? Siapa lagi? Pasti si Tono CS kan? Pasti dia lagi nih. Dia lagi nih. Anak-anakku sekalian, mana teman baru kalian si Toge? Kok belum datang? Bu, instruksi, Bu. Sepertinya si Toge mesti ditinjau kembali, Bu. Kayaknya dia nggak pantas, Bu, dapat beasiswa untuk bersekolah di sini, Bu. Masa baru hari kedua dia sekolah, udah nggak masuk. Betul, Bu. Itu namanya tidak disiplin. Betul ya? Iya. Bu ini Tina, kalian kok ngomongin kayak anggota DPR aja sih? Bu, saya nggak setuju, Bu. Mungkin aja si Toge rumahnya jauh. Jadi dia bisa aja terlambat, Bu. Iya, Bu. Bener tuh kata Mumun. Ya, Bu. Saya setuju tuh, Bu. Kata si Mumun. Saya setuju kata si Tino aja deh, Bu. Gitu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Bu Guru, Toge terlambat. Kok si Toge masuk sih? Bos, berarti rencana kita gagal dong, Bos. Toge, kenapa kamu terlambat? Instruksi, Bu. Si Toge mesti dapat hukuman, Bu, karena datang terlambat. Betul. Itu, Bu, ada urusan penting. Terus, kenapa baju kamu kok ditutupin buku? Ini, Bu, kotor. Kok bisa kotor? Anu, Bu. Anu, Bu, kepleset jatuh. Toge, demi menegakkan disiplin di sekolah ini, kamu tetap harus disetrap, dihukum. Biarpun kamu anak baru. Mengerti? Iya, Bu. Sekarang kamu berdiri sana. Cepet! Coba kakinya diangkat yang sebelah kiri. Tangannya pegang kuping. Nah. Rasain tuh. Emang enak nih sudut gitu. Tenang Toge, ada Bang Betung. Dik. Ya. Ya. Sini kaki lo. Hah, gua jamin 2 hari 2 malam kaki lo kagak bakal pegel. Oke? Kasihan ya Toge. Ya pasti Tino CS yang ngerjain. Ya Allah Bu Lurah, sumpeh, ayah kagak pernah minta sama Pak Lurah biar mindahin sekolahnya Toge. Lu emang kagak pernah minta, tapi lu rayu-rayu kan? Lu kan tahu Pak Lurah hidungnya gede, kagak bisa ngeliat pipi licin dikit. Pasti lu sodor-sodorin. Astagfirullahaladzim, dosa kalau ayah begitu Bu Lurah. Dosa. Lela, mulai besok kalau gue lihat si Toge masih sekolah di situ, gue akan bilang sama ibu-ibu kampung sini supaya kagak ada yang jahit di tempat lo. Masya Allah, kok segitunya amat sih? Aduh, ayah hidupnya dari mana lagi kalau kagak dari entu? Makanya, lu nurutin apa kata gue. Awas ya, gue kagak main-main.